Make your point. Charles, make your own point. Make your point. Make your point. ឃ្លាមួយនេះមានន័យថាប្រាប់បង្ហាញឬបញ្យល់ពីគំនិតរបស់អ្នកឬអ្វីដែលអ្នកចង់និយាយឬចង់មានន័យឲ្យច្បាស់យើងប្រើឃ្លា make one's point នេះនៅក្នុងការឆ្លោះឬជជែកគ្នាអំពីអ្វីមួយឲ្យដឹងច្បាស់ថាដៃគូរបស់យើងចង់និយាយពីអ្វីឬចង់បញ្ចេញមតិអ្វីឧទាហរណ៍ Don't cut me off when I'm trying to make my point. Don't cut me off when I'm trying to make my point. មានន័យថាកុំនិយាយកាត់ខ្ញុំពេលខ្ញុំកំពុងព្យាយាមប្រាប់ឬបញ្យល់ពីគំនិតរបស់ខ្ញុំឲ្យច្បាស់ឧទាហរណ៍មួយទៀត Make your point, so we can decide on what to do next. Make your point so we can decide on what to do next. មានន័យថាបង្ហាញឬបញ្យល់ពីអ្វីដែលអ្នកចង់និយាយមកដើម្បីយើងអាចសម្រេចចិត្តថាអ្វីដែលត្រូវធ្វើបន្ទាប់ Make your point. Make your point, Doctor. Make your point quickly. You want to make your point? Make your point, Sam. Well, why don't you make your point? Making a point. Just make a point. Make a point. You make some good points. Make some good points. You make your point quite vividly, sir. Smart way to make your point. All right, Sheldon, make your point. Make your point.